Saint Peter English Medium School Subalgor ini nimo event yakaba mo fungsono belai ang bekhabai tongthogo tai belai malom sogo sini Education Minister TTA DCD Honorable Sir Rabindra Debarma Orobo Phai Bonijino present ungpaimani bagai tai sini nimantranno yakaba sini kobok mungno yasagi namani bagai sungora banner nukha oro banner sijak tongo annual date 2025 16 December 2025 tinini jesal mo salno nas mari sung jara ilambak porinai rogo saimanna bothai baino bufang sini jago ut sere rogni rungmani bai borogni je suar borogni je talent omo baino tini proman khlayo je borok no orwo phurungnai oroni sini teachers rok borokni kaisa mari borokni kaham kaisa mari o sere rog asuk kaham performance khlaimani abodi mari nongkha teachers rok kaham ang belai ke ma tolayo tirini mo hai naithok tai kaham ke mo hai preparation namani bagai sini teacher staff rogno especially sini sarso tongnai yakabe in charge principal sar bikas no belai ke hambai maru tai pin staff no bo ang kisi sakong no sawi ang yapari kilang pinai 2010 no sung o sigonsa school no establish khaimani afro belai ke kosto ni bisingtui kono kaisa school no room omo hasigon sapano korei a jorao angmai baksa cooperation khlainai rok baksa thoi tangka ang afro sigon sapano nursery job khlai tongo abong kha tabo Saint Thomas o Jilikmani ang aro 8 bosor hai ang job khlai haikya ang ara tongdo tuino ang wansuk mani sini oro bo nangnai abo hai khlainai sinoro sung sini koyekjona borok bai malai kok sawi nogo nogo thangai from sanamai khata ko pro khlainai admission nakha kom puisa bai 4-500 bai omodike nawi prono boy rok ruwi sung puilao 17 jona da pusubono 15 jona singano sung serai mankha a serai no tino sung start khlaimani ang muitumano ajorao ang sapan thok pai angko phuldropno mantun ang dedicate khlainai ang tobo phurungnai o serai rokno hनै phurungnai rok baksa tabuk botongo tini o programo bobo koroksa parents ngi oro manjak gei tongna hne ang khaklayo oba hagi dedicate khlai thanai tongo angkai ese school ni in charge hisabe ang jeno rumani jeno tiyei ang school run khlaimani bo hasin jani yaka thangjaka sini sar Newton Deborma bo bahaino kom puisa bai bo orbo bini full dedicate khailangka